Welcome to the Genki Lesson 15 Listening and Shadowing video. So what is shadowing? Well, shadowing is when you repeat after a certain dialogue as the person is still speaking in the dialogue, so it's sort of along with them. Now to do this, obviously, you don't know exactly what they're going to say, so you sort of shadow them. You come slightly after what they're saying. This gives you a chance to mimic the native pronunciation, if it's native pronunciation, or just the person speaking, and it gets you used to the rhythm of a language. It also gets you used to the pronunciation of the language. I used shadowing a lot when I was learning to speak Japanese, and it helped me a lot. It made my Japanese more natural, more fluent, so I hope that this will help you get better at Japanese as well. So how can you use this listening and shadowing video? Well, first you're gonna listen to a normal speed version of the conversation. After that, you're gonna listen again, but while reading along with the Japanese, not out loud this time, although you can if you want. Next, you're gonna listen while reading the English translation. Now, I did a poll recently on Patreon asking if people wanted me to put the English translation on more slides. The vast majority of people said no, leave it as it was in Genki 1, so I'm gonna be doing that again. What I'm gonna do instead is add a lot more timestamps this time around so that you can quickly go back and then return to where you're at if you want to check the translation again. Next, you're going to repeat after a slowed down version of the conversation. After this, you're going to read out loud with a medium version of the conversation. Next, you're going to shadow the medium version of the conversation. Let's talk about this a little bit. A couple people were really worried because they weren't able to memorize the entire dialogue and then shadow along with the medium or the normal versions because it's a lot of content. But that's not exactly what the purpose of shadowing is. It's not to memorize the dialogue and then spit it back out. It's to repeat after what you're hearing as you're hearing it. So you don't necessarily have to memorize it. Practicing it before by repeating and reading it and learning what it means is helpful. And if you can memorize it, obviously it's gonna be easier. But trying to repeat exactly what you're hearing as you're hearing it, even without it memorized, is actually really helpful in helping you to pick up your speed. And you get used to the sounds one by one and trying to mimic the correct sounds and pronunciation. So shadowing doesn't mean you need to memorize the entire dialogue and then repeat it out verbatim. Shadowing is repeating along with what you're hearing as you're hearing it. So don't worry if you can't memorize the entire dialogues. Most people can't, and that's not actually the purpose of shadowing. Okay, so enough of that. Next, you're gonna read along out loud with a normal version of the conversation, and finally, you'll shadow the normal version of the conversation. When going through a section the first or even second time, please take on the role of only one character at a time. This will make life much easier for you, and it also gives you the flow of a conversation. Obviously, you're not talking back and forth to yourself when you're having an actual conversation, so taking on just one role is actually a little bit more realistic. After you've gone through one section 2 or 3 times and taken on the role of each character separately, then you can consider, for more of a challenge, taking on the role of both characters at the same time and trying to shadow them both just for the extra practice. But for your first, second, even third time through, take on the role of just one character. Use the timestamps if you want to do each section multiple times to get practice with each character, or go through the whole video once as one character, and then the whole video a second time as another character if you'd prefer to do that. There's timestamps below on the actual timeline within the video, or you can go into the description on YouTube and click on the timestamps there. So let's get started with textbook dialogue 1. Number 1, listen to the conversation. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ行く。電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ私ゆいさんに電話しておく。Number 2. Read along with the Japanese. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ行く。電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ私ゆいさんに電話しておく。Number 3. Read along with the English translation. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ行く。電車の時間調べておくよ。ありがとう。
じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。 Number 4. Repeat after a slow version of the conversation. アンディ、今度の休み、予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ、行く電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。Number 5. Read along out loud with a medium version of the conversation. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ、行く電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。Number 6. Shadow the medium version. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ、行く電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。Number 7. Read along out loud with a normal version of the conversation. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ行く。電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。Number 8. Shadow the normal version. アンディ、今度の休み予定ある？別に。どうして？ゆいさんの長野のうちに行こうと思ってるんだけど、一緒に行かない？いいの？ゆいさんがアンディも誘ってと言ってたから。じゃあ行く。電車の時間調べておくよ。ありがとう。じゃあ、私、ゆいさんに電話しておく。Grammar Stream Dialogue 2. Number 1. Listen to the conversation. もしもし、ゆきさん？あ、れいさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月、家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが。どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何？ Number 2. Read along with the Japanese. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月、家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが。どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何？ Number 3. Read along with the English translation. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、
おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? Number 4. Repeat after a slow version of the conversation. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? Number 5. Read along out loud with a medium version of the conversation. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? Number 6. Shadow the medium version. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? Number 7. Read along out loud with a normal version of the conversation. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? Number 8. Shadow the normal version. もしもし、ゆきさん？あ、レイさん、おはようございます。今日もお昼を食べに行きましょうか？いや、今月家で食べようと思っています。そうですか。新しいイタリア料理のレストランができましたが、どうしたの？レイさんと食べに行こうと思います。何? If you notice any mistakes or if you have any feedback or comments, please leave a comment down on the Patreon or on YouTube, and I will check those out as soon as I can. Thanks and have a great day. And that brings us to the end of the lesson 15 listening and shadowing video. Good job! お疲れ様でした。お疲れ様でした。